Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan tho ṭha hai maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2026 March ni 7 zarhte zing ahcun ramsung thuthang ah Bamaw ih hriamtuar ralbawi hung thiartu helicopter KIA in an kap ngah. Pale bom thlak ruangih mithi pawl an vui lai ah bom an thlak sal ih mithi phum ngah loin an zam. Sittui ral hmai ah pukpi le vanzam in bom an thlak rero. Kawlin ih raltlan beunak phungki tlawng vanzam in bom an thlak ih nunau pahnih an thi. Mawlai ih Pyusawṭhi pakhat ralthuam thawn mipi lamah a let aw. Homalin Naga Baptist tlawng ih tlawngta pali Chindwin vapi ah an tla that. Tagaung ih raltlan beunak ah drone in bom an thlak ih tualsungmi pahnih an thi. Chauhci le Mung ih pukpi le drone bom thlak ruangah tualsungmi panga hriam an ngah. PDF in SRA sungtel mi panga an kai. Cun tualsung thuthang ah ralhrang ralkap pawl in Falam peng Hlanzawl khua an ur. Tidim le Hakha ah rikhiah nei in tialh thei an zuar. February thla sung Chin ram ah vanzam bom thlak le kepal bom ruangah mi 12 an thi. Tidim ih ralhrang pawl an thak hrang sal. Lautu ih mawtaw zaten register tuah an fial. Ramleng thuthang ah Thailand ih chemical cet zungpi a kang. India jet fighter cang sual ah vanzam mawng pahnih an thi. Iran in cluster bomb an hmang. Kurdish hriamkai pawlkom paruk in Iran donak ah US le Israel an bawm thok ti thuthang pawl le a netabik ah Chin Info theihkauhnak ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak dingah ka lo sawm. Kan thuthang a tam deuh ruangah ramsung thuthang hi cu tawi famkim tein kan run khaikhawm ding. Bamaw ih hriamtuar ralbawi hung thiartu helicopter KIA in an rak kap ngah. March ni 6 ni simlam nazi 1 le minit 56 ah khan Kachin ram Bamaw khuapi do awknak ral hmai ih hriam ngah ralhrang ralbawi Colonel pakhat hung thiartu Mi-17 helicopter cu KIA pawl in an rak kap ngah tiah thei a si. Helicopter hi a engine takah an kap ngah ih meikhu suak luilawn Shuiku khualeng ah emergency in a ṭum. Shuiku khuapi sungih Infantry Battalion 56nak ih ṭum ding a si nain ralkap hmun hman thleng thei lawn khualeng ah emergency in an ṭum. Tui an hung thiarmi ralbawi hriam ngah hi Bamaw khuapi do awknak ah KIA le an ṭuanpi pawl ih drone in a ngahmi a si. Ralbawipa hmuak dingih an hun zawng ah hin ralkap an hun thlak phah. Mi-17 helicopter cu a datsi bawm an kah ngah ruangah meikhu suak luilawn hawr nguangawn a zuang ih Shuiku khualeng ah bir nawn in a ṭum huhau, tiah KIA ralram thuthang hram pakhat cun a rel. 2025 May ni 20 ni khalah khan Bamaw khuapi Sakakha hnaset ih rung ṭum helicopter pathum cu KIA in an rak kap ih Mi-17 helicopter pakhat cu a siat bembem. Helicopter dang pakhat khal an ngah ih emergency in a rak ṭum. 2021 May ni 3 ni khalah khan Kachin ram Mumauh peng Myuhtit le Kongla karlak ah KIA in Mi-35 raldonak helicopter pakhat an rak kap thla ih Major Zia Thun, Captain Tan Thun Lin le Senthum Caw Sua Aung ti pawl an thi. Cun 2024 January ni 3 zinglam nazi 11 le minit 59 Wainmaw peng Naphawh ralkap kem ih ration run thlak Mi-17 helicopter pakhat KIA in an rak kap thla thotho. Hi ṭum tla cu helicopter par ih to ralhrang ralkap pariat rori an thi. 2024 January ni 16 ni khalah khan saklam Shan ram Kuatkhain peng Nanphetkha khua ih tualsung mipi pawl bom thlaktu China tuah FTC 2000G jet fighter KIA hin an rak kap thla dah fawn. Bunagai hmunram Pale bom thlaknak ih mithi an vui lai ah bom an ra thlak sal ih mithi phum ngah loin an zam. Sagaing ramṭhen Yinmapin District Pale peng sungih Mayutung khua ah ralhrang ralkap pawl ih bom thlaknak ruangih mithi ruak pawl an vui lai ah bom an hung thlak nolh sal ih an mithi khal phum ngah loin an zam tiah thei a si. Tui an rak vui tummi mithi pawl hi March ni 4 zan nazi 9 hrawng ih Monywa Namakhai sirung pok paramotor pahnih in Mayudung khua bom an rak thlak ruangih thi an si. Kum 9 mi nauhak pakhat, kum 45 mi pacang pakhat le kum 60 mi nutar pahnih an si. A thaisun March ni 5 ni ah khan ṭhate ih vui tum ih an ruak an sar rero lai ah gyrocopter pathum in bom an ra thlak ih an mithi ruak pawl tlansan in an rak zam dah zo. Va heng sal in an ruak cu an la ngah ih March ni 6 ni an vui rero lai ah bom an ra thlak ih an mithi ruang pawl tlansan in an zam, tiah tualsungmi pakhat in a rel. Rakhine ram Sittwe peng sungah March ni 6 zan tiangah khan ralhrang ralkap pawl le hmunram neitu AA ralkap pawl nasa takin an kap aw rero. Sittwe khuapi palik kem 12nak ih bukhuar ralhrang ralkap pawl in zinglam nazi 9 hrawng ihsi khan Pona Cun lam pukpi in an kap rero. March ni 6 zan nazi 8 hrawng khalah khan Sittwe khuapi kiangkap ah jet fighter in bom voihnih a thlak tiah tualsungmi pawl in an rel. Kawlin ih raltlan beunak phungki tlawng vanzam in bom a thlak ih nunau pahnih an thi. Sagaing ramṭhen Kawlin peng Kachin Kung khua ih raltlan pawl beunak phungki tlawng cu Makui ihsi hung zuang jet fighter pakhat in March ni 5 ni simlam nazi 4 le minit 40 hrawngah bom pali a thlak ih raltlan nunau pahnih thi in midang pahnih in hriam an ngai hlei ah phungki tlawng innpi le a kiangkap ih inn pawl an siat tiah thei a si. Mawlai ih Pyusawṭhi pakhat ralthuam thawn mipi lamah a let aw. Sagaing ramṭhen Mawlai khuapi Pyusawṭhi pakhat cu March ni 3 ni ah khan MA4 meithal zun khat, ziandong magazine kawp hnih, 40 mm bom pathum, kutden bom pakhat le ralthuam dang hun tlansuahpi in mipi lamah a let aw tiah thei a si. An sut a va pawkmi Mawlai peng mipi ralkap pawl in sunloihnak ah sumfai ting 50 an hlan. Humalin Naga Baptist tlawng ih tlawngta pali Chindwin vapi ah an tla that. Sagaing ramṭhen Humalin khuapi Naga Baptist tlawng ih tlawngtami 11 cu March ni 4 ni ah khan Humalin lawng colhnak ah daibual dingin an feh ih, vansiat ah an lak ih tlawngta pali, phun khat tlawngta pa, phun nga tlawngta nu, phun sarih tlawngta nu le phun hra tlawngta nu cu tidai ah an tla that. An tlaknak hmun hi tikhauhnak zawn a si ih, tualsung tlawmngai pawlkom pawl in an ruang an hawlsak rero lai tiah thei a si. Takaung ih raltlan beunak ah drone in bom an thlak ih tualsungmi pahnih an thi. Mandalay ramṭhen Tapeihcin peng Minkung khua kiang ih raltlan pawl beunak hmun cu ralhrang pawl ih drone in March ni 5 ni ah khan bom a thlak ih Minkung khuami pahnih an thi. Hi bom thlaktu ralhrang ralkap pawl hi Tapeihcin peng Takawng khuapi ihsi rallam sial ih poksuak an si. Chauhci le Mung ih pukpi le drone bom thlak ruangah tualsungmi panga hriam an ngah. March ni 5 ni ah khan Magui ramṭhen Chauhci peng Infantry Battalion 264nak ih ralhrang ralkap pawl in Inn Parih khua cu 120 mm pukpi in an kap ih, kum 33 mi U Ṭhaih Ṭhaih Aung le kum 46 mi U Khet Khet Naing ti pawl in hriam an ngah. A mizan sun March ni 4 ni khalah khan Mung peng sungih Natlaungli khua ah ralhrang ralkap pawl in drone in bom pahnih an thlak ih, kum 53 mi U Su Teng, kum 45 mi Daw Phiu ti pawl in hriam an ngah. Kum 33 mi U Ngeng U khal in ralhrang pawl ih bom kammi pal ngah in hriam a tuar thu tualsungmi pawl in an rel. PDF in SRA sungtel mi panga an kai. Tamu peng sungih NUG pehtlaih lo Kawl hriamkai pawlkom, National Liberation Army, NLA, an ralbawi pakhat telin pawlkom thuhla poimawh ih khualtlawng NLA ralkap panga cu NUG kuthnuai PDF pawl in an rak kai tiah thei a si. An sahimnak hrang ruah ah an khualtlawnnak hmun cekci cu rel a rem lo ding ih, an rak kaihnak hmun lawngte PDF ralram pakhatnak hmunram a si. PDF ralram pakhatnak timi hin Sagaing ramṭhen, Mandalay ramṭhen le Magui ramṭhen sungih peng hrekkhat a huap ih, Kah Tunglung ti an kawh ṭheumi Kata District, Kambalu District le Kawlin District khal an tel. NUG hruaitu luban pawl khal in an khualtlawn veivahnak ding thu hi an theihpit keukeu cingin March ni 6 ni zinglam nazi 10 hrawngah khan NUG ralram pakhatnak sungih PDF pakhat in gate ah an rak kai hreng. An mawtaw, an hriamhrei, an phone le an thilri nepnawi tiang ih an lonsak ih hleiah khuilam ih an hruai ti khal kan thei hrih lo, tiah NLA hruaitu pakhat in a rel. NLA hi tubaite an dinmi dothlengtu pawlkom 19 telnak, CB khal sungtel an sinak, Spring Revolution Alliance, SRA sungtel an si. Tubaite ni hnih thum liam rori ah khan hi SRA le NUG hruaitu luban pawl tong aw in hnaṭuan tlang dan ding tiang an rak rel pekte a si. March ni 3 simlam khalah khan SRA sungtel thotho tlawngta hriamkai pawlkom SAF ralkap pali cu Magui ramṭhen nitlaknak lam hmunram ih NUG kuthnuai pahkah phah pawl in an rak kai ih tlunlam veve an biak awk hnuah tuah cun an suahsal. Tuiṭum PDF in NLA ralkap pawl an rak kaih thuhla khalah hin NUG hruaitu pawl thawn kan be aw rero lai, tiah SRA spokesperson Ko Min Han Htet in a rel. Ralhrang in Falam peng Hlanzawl khua an ur. March ni 6 zinglam le simlam ah khan Falam peng sung ih Hlanzawl khua kiangah Chin ralkap ṭangrual pawl le Falam peng sung hun nawrtu ralhrang ralkap pawl thungaithlak in an kap aw ih ralhrang lam thi hlo le hriamtuar an tam. Ralhrang ralkap pawl ih hngirṭeu cun March ni 6 zan nazi 8 hrawng ihsi khan Hlanzawl khua hi an ur thok. Hla ral ihsi hei hmuh a si, inn ziat an kang ti khal kan thei thei hrih lo. Kan kah awk ih an cangsiat le hitin inn an ur ṭheu. Kan dungbaite khalah Lunghawh khua an ur zo. Tu khal hi an sun tlawm la le hngirṭeu ah Hlanzawl khua an ur lala a si hi, tiah ralhmai ih Chin ralkap thuthang hram pakhat cun a rel. Tidim le Hakha ah rikhiah nei in tialh thei an zuar. Myanmar ram hmun dang vek thotho in Chin ram Tidim le Hakha ah datsi le diesel a har ve ko nain mawtaw le bike pawl cu thun an siang ih zuarsum hrang khawl ding pawl tampi a hlawm ih lei siang lawn rikhiah nei in an zuar tiah thei a si. A ret khal a hlan vek thotho in galan khat ah 26,000 in in pe. A khawl ding pawl lawng lei an siang lo, bike le mawtaw cu thun an siang thluh. Kan neih kulh sung cu nan lei thei ding ho khaw, tiah dawr neitu pakhat in a sim thu Tidim ih laihlum pakhat cun a rel. Myanmar ram khuapi dang bangin tlar aw hnen hnen ih lei cu awk tiah um lo ih a man khal a kel tein an zuar thei lai. February thla sung Chin ram ih vanzam bom thlak le kepal bom ruangah mi 12 an thi. Chin ram sungah kan dung February thla sungah khan ralhrang ralkap pawl ih vanzam ih bom thlak ruangah mipa 10 an thi ih mi 43 in hriam an ngah. Bom pal ngah in mipa pakhat a thi ih meithal ih kah thatmi pakhat thawn an zate kom in February thla khat sung vial ah mithi 12 an kim. Matupi le Thlantlang peng ah thi an tam bik ih Matupi peng sungah mi pathum, Thlantlang peng ah mi paruk an thi. Tidim ih ralhrang pawl an thak hrang sal. Tuihrawng hi Tidim khuapi le a kiangkap ah ralhrang ralkap pawl an puang par sal ih Tidim khuapi veng sung tiangah duhduh in an veivak tiah tualsungmi pawl in an rel. Zintluan ih mi feh le mipi veivak men khal duhduh in an chek thlang. An thak hrang awter nasa ih mipi pawl kan lung a phang a si, tiah Tidim ih laihlum pakhat cun a rel. Chin ram saklam lak sal thei tumin ralhrang ralkap pawl hin nikum 2025 kum nelam ihsin hehheng thlak in an hun nor ih March ni 5 ni simlam nazi 1 le minit 15 khalah Falam khuapi sungah jet fighter in bom pahnih an thlak. Mithi le tuahmawhmi an um lo nain inn pahnih thum hrawng an siat, tiah thei a si. Cuih hnu simlam nazi 3 hrawngah Lumbang khua sungah jet fighter in bom pahnih a thlak lala. Lumbang khua sung ih inn pakhat cu a kang ih inn dang pakhat khal a siat. March ni 1 ni khalah khan Lumbang khua hi bom an rak thlak dah zo. Lautu ram ih mawtaw zaten register tuah an fial. Chin ram saklam Thlantlang peng, Hakha peng le Matupi peng sung ih um Lautu tlangtluan ih um lai pawl siseh, hmun dang ih um pawl khal siseh, Lautu ram sung ih thilri phur lut ding mawtaw hmuahhmuah cun March ni 16 khel tengteng in mah rori ih register tuah ding a si, tiah LRPA cun an thusuah ah an tarlang. Ramleng thuthang, Thailand ih chemical cet zungpi a kang. Thailand ram Chachoengsao ramkulh Thep Ratcha sub-district sungah rong hnih tikih kan rawi ṭheumi tinar tuahsuahnak chemical cet zungpi cu March ni 6 sim lamah a kang ih building pathum ummi lakah pahnih cu an kang ziam verver. Chemical thil tuahnak hmun a si vekin kangmei lakah a khat tawkin puak awn an um phumphau rero. Zin a bit tuk ruangah meiphal mawtaw khal in a naih thei ngut lo. Mithi hlo an um maw, cet zung sungah hnaṭuan pawl hrantang an um maw, ziang ruang ih kang thok a si ti pawl khal theih a si hrih lo. India jet fighter cang sual ah vanzam mawng ralbawi pahnih an thi. India tlun van ralkap AIF ih Sukhoi Su-30 MKI raldo vanzam pakhat cu March ni 5 ni ah khan Assam ram Karbi Anglong district ah a tla ih a mawngtu ralbawi pahnih, Company Commander Anuj le Pilot Lieutenant Parvez Durakar an thi. Assam ram Jorhat ralkap vanzam ṭum hmun ihsi an pawhsuak hnu, zan nazi 7 le minit 42 ah vanzam ṭum hmun ihsi KM 60 ih hlatnak tlangzim ah an tla. Su-30 MKI vanzam hi Russia kutsuak a si ih, 1997 kum ihsin India hin an hmang thok. India ralkap hin hivek vanzam 260 rori an nei. 2023 le 2024 kum khalah an rak cang sual dah. Iran in cluster bomb an hmang thlang. Tuiṭum American le Israel ih Iran an dobornak Operation Epic Fury ih a dinhmun a calcauh vivo ruangah Iran hin a sum uiphor in leitlun raldan ih a sian lomi tlunvan an thlen hnu ih tampi puak sawng thei cluster bomb missile in a kap suak thlang. A hleice in Israel kahnak ah a hmang ih Tel Aviv khuapi ah a tla tam bik. Iran in cluster bomb kahsuahnak ih a hmanmi pawl cu Kheibar Shekan le Khorramshahr 4 ballistic missile pawl an si. Van boruak ih an kahsauh hnu kilometer 7 an thlen ah an vung puak darh sawng ih bomb bawr khat ah hin 20 ihsin 80 hrawng an um tlangpi. An vung darh taktak hi a kauhlam kilometer 8 kimvel ah an darh thei. Tel Aviv khuapi thlanglam Azor ih inn pakhat a ngah ih inn cu an siat fel ih mithi theih ding cu an um hrih lo. Beersheba, Ramat Gan le Holon khalah cluster bomb hi an tla a si. March ni 4 le ni 5 ni ah khan Israel ram a lailitnak hrawng ih mi 12 a tuahmawh. Kurdish hriamkai pawlkom paruk in Iran donak ah US le Israel lam an bawm. US le Israel hin tlunvan le tiralkap hmangin Iran awp rop ding ih an ṭhuat rero lai ah, ke ralkap hmang ih an ram sung luh hnawh ngaingai lo ahcun Iran a cozah vuak thluk ding cu thil ol a si lo. Iran ram sung ih an ram mipi lakah khin Ali Khamenei le tui Iran a cozah duh lo an tamzia cu duhphorhnak an tuah hmaisat pawl le hrem an ton dan, a neta ih duhphorhnak an run tuah sal ngam dan ihsin a lang fiang. Asinain ṭhate a zirsuakmi hriamkai pawlkom hrang lo ahcun vun do mei ci an si lo tikah Iraq, Iran, Syria le Turkey ram ih um darhmi Kurdish hriamkai pawl cu US le Israel hin ke ralkap ih nambawmtu dingah an sawm. Ram lila ih um darh nai mahte ram vun ti ding hman nei thei hrih lo Kurds pawl hrangah tuiṭum hi caan remcang zet a si hmel. Coalition of Political Forces of Iranian Kurdistan, CPFIK tiah Kurdish hriamkai pawlkom pali, PDKI, PAK, PJAK, Khabat le Komala timi pawlkom panga an rak fin aw. March ni 5 ni si khan Abdullah Mohtadi hohami Komala Party of Iranian Kurdistan timi pawlkom pakhat in an run bet ih pawlkom paruk si awkhawm ah an cang thlang. Tuiṭum Operation Epic Fury an thok hlan ihsin an rak tiam thup aw cia a bang. IRGC ralkap pawl an tha dorh vete ih cangvai thok dingah Iran ram sung hmun tinah hram an thlak nasa ti a si. Ali Khamenei dinmi Iran ralkap IRGC pawl hin US, Israel le Kurdish pawl ih hmalak dan thei in Kurds pawl umnak hmun cu pukpi in an kap rero. March ni 5 ni ah tla kha cun Erbil le Sulaymaniyah ih an headquarters ah Iran pawl ih missiles pathum hnak ih mal lo a tla. Peshmerga ralkap pakhat tla cun a thih phah nghe nghe. March ni 4 ni si khan Kurdish pawl hi an cangvai zo tiah media hrekkhat in an ngan nain anmah Kurdish parties pawl le Kurdistan Regional Government cun March ni 6 ni ah khan cuvek a um lo tiah an el. Pawlkom panga lawng an si lai hmanah ralkap tingkhat ṭha an nei ih tuiṭum ih Israel le US an ṭan ih an ti fuh pang ahcun hamṭhatnak ziangmacin an co thei. An cang fuh lo ve thung ahcun a hlan hnakin an dinhmun hi a sia sawn thei a si. Curuangah Kurdish hriamkai pawl hin US le Israel hnenah Iran pukpi kah suahnak hmunpi pawl tisiat thluh tum uhla kan ke ralkap pawl khal in ralṭha zetin kan lo nambawm ding a si, tiah relremnak le tiamkam awknak felfai neih an duh thu an rel. US le Israel hin tui Iran a cozah ding lai hi hlon thla thei khal si aw hai sehla, a thai tip ihsin a airawl cozah cak zet a din thei ngai kem maw, cikhnok celcel in hnawiza an hnuk ding ha ti hi leitlun khurkhua ramkhel thuhla zirfiangtu pawl ih an con bikmi cu a si. Khua hi hlan ihsi Persia lalram hmunpi a rak simi Iran ram ah hin Persia mi sa diktak tampi an um ve ih, US le Israel hin Kurds pawl hi relremnak tuahpi ringawt khal hai sehla Persian pawl hin an pompit kem ti hi thufiang fel hrih lo risk tum zet um theimi a si. Tuini Chin Info theihkauhnak ahcun kawngsang ruang ih kaih tong China ram ih rukru damiah pai thuhla kan hlawm aw ding. Hi thu hi thlamphai le phuahcopmi a si hrimhrim lo. 2022 July thla ih China ram ih thil thleng ngaingaimi a si. China ram Fujian Province, Fuzhou khua ih Chai timi pa cun 2022 June ni 11 ni ah khan inn pakhat bauh tahratin a inn neitu te ih um lo lai ah ruk a ru ih a fir men duhtawk lawn an inn sungah rawl a rak suang, duhtawk in rak khuasa. A dam sungin a hmailam caan hmuahhmuah ah danghlang le hminsia hminhliau tukin a um pang ding tiah a hminpi ngai cu an thuhsak ih Chai ti hi cu media ih a hmin deu ih an hmansakmi men a si. An inn bauh ih an ruk a ruksakmi te inn ahcun nazi kar sung men um loin nuam bang sel in zan khat a rak khuasa. Khai inn sung ih a rak luh le a rak khuasat kha zokhal hmutu a nei lo. CCTV khal a um lo ih a kut neh pawl khal a thianfai thei. A malmak ah kawngsang ruangah an kai ngah sal. Khai inn sung ih duhtawk ih a rak khuasat lai khan kawngsang in an keu ih tuarhar a ti deuh sike kawngsang mutnak tla rak hmang. Cule khai inn phar kha rong hnih pekte a si a fai kiar ki. Palik ih a hmun an ra hal ih an ra zingzoi tikah CCTV record le um lo. A kut le a ke ṭial neh le ṭha te ngah theimi an neih mai lo tikah an beidong zik. Cuzawngah palik pakhat in phar ih kawngsang thi kha a hmu. Kawngsang thihnak cu nazi ziangmaw zat a liam zo nain a bengthatnak ih a thikhang pawt pawl kha an tang lai. Palik pawl in cui kawngsang thikhang ih thisen cu la in laboratory ah forensic mithiam pawl an zohter ih cu ngaingai in cui thisen cu an zum hmai ciami kutthin le tetti evidence zianghman a um lo ruangih an kaih ngam lo menmi pa Chai ih a hlanlai record sungih a DNA testnak thawn a rak mil aw ciah. Mitu hmutu evidence dang um ti le si lo, cui kawngsang phiangsen ruangah Chai cu June ni 30 ni ah an kai ih kawngsang pahnih a bengthat thu khal amah in a phuang aw sal, rukrutu a si khal a rel thluh sal. Aw, hi zat in kan duhtawk leh phot mai ding, a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Chin Info duhsak ih a ngai ṭheutu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, nan zaten ni hman nuam sun ṭha cio uh law.